लास्ट क्लास रे मु तुमको टैक्सोनॉमी कैटेगरीज विषय डिस्कशन करूली। फैक्ट है लिविंग ऑर्गेनिजम्स को ग्रुपिंग करिया को कहते क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन करिया पई मॉडर्न क्लासिफिकेशन सिस्टम रे कंपलसरी these 7 taxonomy categories are used। तो ये जो 7 taxonomy categories जहाँ को मॉडर्न क्लासिफिकेशन सिस्टम रे यूज करा जाउची ताऊ कहते ऑब्लिगेट टैक्सोनॉमी कैटेगरीज। तो डिफरेंट कैटेगरीज आर स्पेसीज, जीनस, फैमिली, ऑर्डर, क्लास, फाइलम एंड किंगडम। बिसाइड्स दीज 7 टैक्सोनॉमी कैटेगरीज other taxonomy categories are सब species, सब जीनस, सब फैमिली, सब ऑर्डर, सुपर ऑर्डर, सब क्लास, इंफ्रा क्लास, सब फाइलम एटसेट्रा। But these are obligate taxonomy categories used in modern classification system. So among these taxonomy categories, in my last class, I have already discussed about species. Species in Odia Jati is the lowest taxonomy category and it is the basic unit of classification. Species. Species means Jati means similar type of organisms which can breed among themselves। जो ऑर्गेनिज्म गुड़िकर एक्सटर्नल स्ट्रक्चर लाइक जो माने निज भितर ब्रीडिंग बा रिप्रोडक्शन करती से समूहटा है गोटे स्पेसीज। स्पेसीज कॉन्सेप्ट प्रथम इनिशिएट करथिले जॉन रे। देन स्पेसीज इज द बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन, इट इज द लोएस्ट टैक्सोनॉमी कैटेगरी। ओके, देन एग्जांपल्स ऑफ स्पेसीज। All tigers constitute tiger species। All lions constitute lion species। All leopard constitutes leopard species। All human beings constitute human being species। All mango tree species। All rice plant species and so on। Okay, then let us discuss genus। Genus plural form genera, in Odia प्रजाति। Genus plural form genera, in Odia प्रजाति। Regarding the definition of genus, we can simply say a number of related species constitute a genus। A number of related species constitute a genus। जेमती केते गुड़िए पाखापाखि थिबा वार्ड को नहीं गोटे ग्राम पंचायत गठन हुए, ठीक सेमती केते गुड़िए रिलेटेड स्पेसीज रो समूह को नहीं गोटे जीनस गठन करा जाए। तो जीनस रो नेमिंग लैटिन लैंग्वेज रे करा जाए। जीनस रो नेम सब स्टार्ट हुए इनिशियल कैपिटल लेटर द्वारा। जीनस नेम ऑलवेज स्टार्ट्स विथ इनिशियल कैपिटल लेटर। जीनस को प्लुरल फॉर्म रे कहंती जेनेरा, ओडिया रे कहंती प्रजाति। एग्जांपल लगा टाइगर मानक समूह टाइगर स्पेसीज। ऑल लायंस कॉन्स्टिट्यूट लायन स्पेसीज। ऑल लियोपार्ड कॉन्स्टिट्यूट लियोपार्ड स्पेसीज। टाइगर इज ए स्पेसीज, लायन इज अनदर स्पेसीज, लियोपार्ड इज अनदर स्पेसीज। लिसन, टाइगर, लायन एंड लियोपार्ड आर 3 डिफरेंट स्पेसीज but they have so many common characters। they so many characters in common। सेमानकर common character अछि, सेमानक भीतर कि रिजेम्बलांसेस बा समानता अछि। these are 3 different species but they resemble to some extent with each other, henceforth they are included under a genus Panthera। tiger, lion and leopard are 3 different species but they so many characters in common, henceforth they placed under a single genus Panthera। they constitute a single genus whose name is Panthera। remember, a particular genus has a particular name and genus name always starts with the initial capital letter and the name of the genus usually followed according to Latin language। genus name, species name सब Latin language रे करा जाए। genus name start हुए capital letter रे। गुटे genus केते गुटे related species रो समूह को नहीं गठित। केते गुटे related species रो समूह को नहीं कि गुटे genus गठन करा जाए। ओके, तो Panthera is a genus।
Panthera genus includes 3 different species such as tiger species, lion species, leopard species. तमे कहि बारे तीनटा स्पेसीज को काहे की रखा गला गुटे जीनस रे बिकॉज़ दे रिजेंबल विथ ईच अदर इन मेनी रेस्पेक्ट्स ताकर अनेक गुडी कैरेक्टर रे समानता अछि henceforth they constitute a single genus Panthera. Second example Naja cobra nago cobra is a species king cobra Oriraj it is another species cobra and king cobra are two different species but they resemble with each other in many characters hence they constitute a genus whose name is Naja. The name of the genus always starts with the initial capital letter. The name of a species always starts with the small letter. Okay, so when a question arises, what is Naja? The answer is Naja is a particular genus. Naja genus includes 2 different species, cobra and king cobra. Similarly, when a question arises, what is Panthera? Panthera कौन? Panthera is a genus. Panthera genus includes 3 different species: tiger species, lion species, and leopard species. Next, another example. is a banyan tree. বরগছ, পিপল ট্রি, অশ্বত্থ গছ, দেন ফিগ ট্রি, ভিমিরি গছ, রবর ট্রি, রবর গছ. These are different species. Banyan tree or borogocho, people tree or ososthogocho, fig tree or dimirigocho, and rubber tree, rubber gocho. These are different species, but they are floral structure, means flower structure is alike. Henceforth, they constitute a genus whose name is Ficus. So, Ficus is a genus which includes 4 different species. Banyan tree, people tree, fig tree, rubber tree. Another example, potato plant is a species. Alu gacha, good species. Brinjal tree, brinjal plant, by egg plant, egg plant. Baigona gacha, brinjal plant is a species. Potato plant is a species. These are 2 different species, but their floral structure means flower structure is alike. Hence, they placed under a single genus, Solanum. Solanum. Banded crate, Rona sapo, is a species. Common crate, Chitti, common crate, another species. They resemble with each other in many respects. Hence, they constitute a genus, Bongarus. Okay, and so on. There are so many examples. You properly read in your prescribed or reference book. So, regarding simply we can remember genus is a taxonomy category which includes a number of related species. Category related species रो समूह को नेगी उटे genus गठन करा जाए. Genus in plural form genera. Genus concept was also initiated by John Ray. Genus concept was initiated by John Ray. Okay. Next, family. Family is a taxonomy category which includes a number of related genera. A number of related genera constitute a family. A number of related genera constitute a family. Example nova. Felis is a genus. Panthera is another genus. Felis is a genus.
Panthera is another genus. Felis genus includes domestic cat, बिल्ली, wild cat, कोटाज, fishing cat, उद्ध। देखो फेलिस गोटे जीनस, फेलिस जीनस includes 3 different species: domestic cat, wild cat, fishing cat. Panthera is a genus which includes tiger species, lion species, and leopard species. देखो टाइगर गोटे स्पेसीज, लायन स्पेसीज, लियोपार्ड स्पेसीज, these are 3 related species, hence they constitute a genus Panthera. Domestic cat, wild cat, fishing cat are 3 different species. They resemble in many respects with each other, hence they constitute a genus Felis. Felis is a genus, Panthera is another genus. Felis genus, Panthera genus resemble with each other in many characters, hence they constitute a genus whose name is Felidae. Felidae. रिपीट कर सुनो डोमेस्टिक कैट माने बिलेई वाइल्ड कैट कोटास फिशिंग कैट उद्ध these are 3 related species they constitute a genus Felis. Felis is a genus. Felis genus or प्रजाति Felis genus constitutes 3 different species: domestic cat, wild cat, fishing cat. Panthera is another genus. Panthera genus constitutes tiger species, lion species, leopard species. Okay, then देखो Felis is a genus, Panthera is another genus. These two genera resemble with each other in many characters. এই দুইটা জিনসর অনেক ক্যারেক্টার সমান আছে, hence they constitute a family whose name is Felidae. মনে রাখিব the name of an animal family ends with the suffix idae. idae ଗୋଟେ animal family ର name ର end ରେ idae suffix লাগে. Example Felidae, then Canidae, Homidae, Amoidae, Spongilidae, idae suffix লাগে. ଗୋଟେ animal family ର name ର end ରେ, ଗୋଟେ plant family ର name ର end ରେ ଲାଗିବ suffix ACEAE. ଗୋଟେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଫ୍ୟାମିଲିର ନେମ୍ର ଏଣ୍ଡରେ ସଫିକ୍ସ ଲାଗେ ACEAE. ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ନେବା ମାଲଭାସି, ଫାବାସି, ଆଷ୍ଟେରାସି, ଟୁଆସି ଏଣ୍ଡ ସୋ ଅନ୍. ତ ଏନିମାଲ ଫ୍ୟାମିଲିର ଏଣ୍ଡରେ ସଫିକ୍ସ ଲାଗେ ACEAE. प्लांट फैमिली नेम एंड रे लगे IDAE. तो ए नंबर ऑफ रिलेटेड जेनेरा कॉन्स्टिट्यूट ए फैमिली. देन लेट अस डिस्कस ऑर्डर इन ओडिया वर्ग. ताको सब लिखि नियो, जा डाउट हो मते मेसेज कर दबो व्हाट्सएप रे, मु तुमको बुझे देबी आइदर ऑनलाइन ले हो नले फोन रे हो, जा डाउट हो. तो गोटे प्लांट फैमिली देखो, प्लांट फैमिली रो नेम रो एंड रे ACEAE सफिक्स लागुची, एनिमल फैमिली रो एंड रे IDAE सफिक्स लागुची. देन लेट अस डिस्कस ऑर्डर. in Odia वर्ग. Order constitute a number of related families. A number of related families constitute an order. An order includes a number of related families. केते गुडे related families रो केते गुडे related family रो समूह को नेकी गुडे order गठन करा जाय. A number of related families constitute an order.
An order includes a number of related families. Example number Felidae. Good animal family. It includes Panthera genus, Felis genus, etc. Canidae. It is another animal family which includes wild dog, domestic dog, etc. तो देखो Canidae गोटे family, Felidae गोटे family. These are two different families, but they are carnivorous, means मांसाशी in nature. They are carnivorous, means they feeds upon other animals. So they are placed under a single order. So the order is Carnivora. A number of related families constitute an order. देखो Felidae गोटे family, Canidae गोटे family. These are two different families, but they resemble in some characters with each other. Henceforth, they placed under a single order, Carnivora. Carnivora is an order which includes Felidae genus, family, and Canidae family. Carnivora is an order which includes Felidae family and Canidae family. Okay? Then, in case of plants, the name of an order ends with the suffix ales. In case of plants, plant manakor order naming kala bele ales suffix lage. Example: Malvales, Rugels, Tilials, and so on. So plant family ro plant order ro name ro end re ales suffix lage. Okay. Then class. A number of related orders constitute a class. Class for example Mammalia. Mammalia is a class which includes approximately 16 orders. Mammalia is a class. Amphibia is a class. Reptilia is a class. Apes means birds or apes is a class. A number of related orders constitute a class. In case of plants, the name of the class ends with the suffix Phyceae. Phyceae, Phyceae. Example: Chlorophyceae, Rhodophyceae, Phaeophyceae, and so on. Then, a number of related classes constitute the phylum. The name of the phylum term was first introduced by Georges Cuvier. The name of the phylum was first introduced by Georges Cuvier. Phylum includes a number of related classes. In case of animal kingdom, in case of animal world, all the multicellular animals placed in 10 major phyla. 10 phylum को plural form में कौन दी phyla. तो phylum रो example is a Protozoa आदि प्राणी गोटे phylum, Protozoa गोटे phylum, Coelenterata गोटे phylum, Platyhelminthes गोटे phylum, Nematohelminthes गोटे phylum, Annelida गोटे phylum, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemicurata, Curata. These are different phyla. Phylum ro plural form phyla. Phylum term ta introduce करते Georges Cuvier. Then a number of phyla includes, a number of phyla constitute the kingdom. A number of phyla constitute a kingdom. Example: plant kingdom, animal kingdom, Monera kingdom, Protista kingdom, Fungi kingdom. Okay. Further, a number of kingdoms, a number of related kingdoms constitute a domain. A number of kingdoms constitute a domain. Domain concept was first introduced by Carl Oge. Domain concept initiate करते Carl Oge. So these are different taxonomy categories. In common classification system, kingdom is the highest category. Nowadays, domain also used as a taxonomy category, and it is above the kingdom. But in common classification system, kingdom is the highest category and domain is and species is the lowest taxonomy category. Okay. Then let us discuss about taxon.
taxon. Regarding the definition of taxon, we can simply say a particular taxonomy category of any rank, species rank, genus rank, family rank, जेकोसी रैंक रो गोटे पर्टिकुलर टैक्सोनॉमी कैटेगरी को आम टैक्सन कहवा टैक्सन रो डेफिनेशन लिख दियो ए पर्टिकुलर टैक्सोनॉमिक कैटेगरी ऑफ एनी रैंक species rank हो कि genus rank हो बुझो जो सुना समझते taxon term was introduced by Mayr introduced the term taxon introduced the term taxon in plural form taxa plural form रिमाइंड कर दो देखो दीज आर डिफरेंट टैक्सोनॉमी कैटेगरीज मॉडर्न क्लासिफिकेशन सिस्टम रे ए 7 टैक्सोनॉमी कैटेगरीज को कंपलसरी यूज करा होचे एगुडी को कहंदी ऑब्लिगेट टैक्सोनॉमी कैटेगरीज तो स्पेसीज गुडे स्पेसीज होची लोएस्ट रैंक रो टैक्सोनॉमी कैटेगरी लोएस्ट रैंक रो टैक्सोनॉमी कैटेगरी तार अपर रैंक जीनस ता अपर रैंक फैमिली ता अपर रैंक ऑर्डर तो ए जे टैक्सोनॉमी कैटेगरी भितरु जेकोसी रैंक रो स्पेसीज रैंक कि जीनस रैंक कि फैमिली रैंक जेकोसी रैंक रो गोटे पर्टिकुलर टैक्सोनॉमी कैटेगरी को टैक्सन कह दियो फॉर एग्जांपल स्पेसीज गोटे टैक्सोनॉमी कैटेगरी किंतु टाइगर गोटे पर्टिकुलर स्पेसीज हेंस इट इज ए टैक्सन गोटे पर्टिकुलर टैक्सोनॉमी कैटेगरी जेकोसी रैंक रो स्पेसीज रैंक रो हो कि जीनस रैंक रो हो कि फैमिली रैंक रो हो कि ऑर्डर रैंक रो हो गोटे पर्टिकुलर जेकोसी रैंक रो गोटे पर्टिकुलर टैक्सोनॉमी कैटेगरी को टैक्सन कह जाए लेट जीनस गोटे टैक्सोनॉमी कैटेगरी तुम गोटे जीनस रो नेम कह पांथेरा गोटे जीनस फेलिस गोटे जीनस तो पांथेरा इज ए पर्टिकुलर जीनस हेंस इट इज ए टैक्सन टाइगर इज ए पर्टिकुलर स्पेसीज हेंस इट इज ए टैक्सन गोटे फैमिली गोटे टैक्सोनॉमी कैटेगरी गोटे पर्टिकुलर फैमिली ना कह फेलिडा गोटे पर्टिकुलर फैमिली सो इट इज ए टैक्सन कानिडा गोटे पर्टिकुलर फैमिली हेंस इट इज ए टैक्सन तामाने जेकोसी रैंक रो स्पेसीज रैंक हो जीनस रैंक हो जेकोसी रैंक रो गोटे पर्टिकुलर टैक्सोनॉमी कैटेगरी को गोटे पर्टिकुलर स्पेसीज को तुम टैक्सन कहबो गोटे पर्टिकुलर जीनस लेट पांथेरा दैट इज ए टैक्सन गोटे पर्टिकुलर फैमिली रो ना को फेलिडी दैट इज ए टैक्सन गोटे पर्टिकुलर ऑर्डर रो ना को कार्निवोरा दैट इज ए टैक्सन गोटे पर्टिकुलर क्लास रो ना को मामालिया दैट इज ए टैक्सन गोटे पर्टिकुलर फाइलम रो ना को प्रोटोजुआ दैट इज ए टैक्सन तो जेकोसी रैंक रो गोटे पर्टिकुलर टैक्स जेकोसी रैंक रो किंगडम ये फाइलम रैंक हो क्लास रैंक हो ऑर्डर रैंक हो जेकोसी रैंक रो गोटे पर्टिकुलर टैक्सोनॉमी कैटेगरी को आम टैक्सन कहबा टैक्सन कांसेप्ट वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय मायरी टैक्सन को प्लूरल फॉर्म में कहंदी टैक्सा तो इट इज ऑल अबाउट डिफरेंट टैक्सोनॉमी कैटेगरीज रिमाइंड कर दो तुमको देख ये टैक्सोनॉमी कैटेगरी को जदि आम डिसेंडिंगली माने बड़रू सान क्रम सजेबा डिसेंडिंगली सजेबा कि असेंडिंगली सजेबा एटा को कहबो टैक्सोनॉमिक हायरार्ची प्रथमे एस्टाब्लिश करथिले कार्लोस लिनियस तो आ ऊपर क्वेश्चन आसीबारे द नेम ऑफ ए जीनस ऑलवेज स्टार्ट्स विथ डैश जीनस रो नेम ऑलवेज स्टार्ट्स विथ डैश इनिशियल कैपिटल लेटर व्हाट इज पांथेरा इज ए जीनस देन a particular taxonomy category of any rank is called dash taxon who introduced the term phylum Georges Cuvier who initiated the concept of a species John Ray who proposed biological species concept Mayr who proposed morphological species concept Linnaeus Carlos Linnaeus in his classification system used dash number of taxonomy categories 5 किंगडम लिनियस यूज करथिले 5 कैटेगरीज किंगडम क्लास ऑर्डर जीनस स्पेसीज हाउ मेनी ऑब्लिगेट टैक्सोनॉमी कैटेगरीज आर यूज्ड इन मॉडर्न क्लासिफिकेशन सिस्टम 7 ओके तो इट इज ऑल अबाउट टैक्सोनॉमी कैटेगरीज दैट्स ऑल